Psalam 33. Veselite se pravednici pred Gospodom, pravednicima dolikuje slaviti. Slavite Gospoda guslama, udarajte mu u psaltir od 10 žica. Pjevajte mu pjesmu novu, složno udarajte podvikujući, jer je prava riječ Gospodnja i svako djelo njegovo istinito. On ljubi pravdu i sud, dobrote Gospodnje puna zemlja. Riječu Gospodnjom nebesa se stvoriše i duhom usta njegovih sva vojska njihova. Kao u gomilu sabra vodu morsku i propasti metnu u spreme. Nek se boji Gospoda sva zemlja i neka strepi pred njim sve što živi po vasiljenoj. Jer on reče i postade. On zapovjedi i pokaza se. Gospod razbija namjere nezdabošcima, uništava pomisli narodima. Namjera je Gospodnja tvrda do vijeka, misli srca njegova od koljena na koljeno. Blago narodu kojemu je Bog Gospod, plemenu koje je on izabrao sebi za nasljeđe. S neba gleda Gospod, vidi sve sinove ljudske. S prijestola na kome sjedi, pogleda na sve koji žive na zemlji. On je stvorio sva srca njihova, on i zna sva djela njihova. Neće pomoći caru velika sila, neće zaštititi jakoga velika snaga. Nije u konju uzdanje da će pomoći. Ako mu je i velika snaga, neće izbaviti. Gle, oko je Gospodnje na onima koji ga se boje i na onima koji čekaju milost njegovu. On će dušu njihovu izbaviti od smrti i prehraniti ih u gladne godine. Duša se naša uzda u Gospoda, on je pomoć naša i štit naš. O njemu se veseli srce naše, jer se u sveto ime njegovo uzdamo. Da bude milost tvoja, Gospode, na nama, kao što se uzdamo u tebe.